Il existe une phrase, une seule, que des millions de mères ont prononcée, et qui a verrouillé des générations entières de femmes dans le silence. Moi aussi, j'ai supporté. 5 mots, dits avec douceur, parfois même avec tendresse. Mais derrière ces 5 mots, il y a un ordre. L'ordre de ne pas te plaindre, de ne pas nommer ce qui te détruit, de considérer ta souffrance comme une preuve de valeur. Ta grand-mère a supporté un mari absent, ta mère a supporté un mari qui ne l'écoutait pas, et quand tu oses dire « moi je ne veux pas tout supporter », on te regarde comme si tu trahissais ta lignée. On appelle ça être forte. On te félicite quand tu encaisses. On te critique quand tu poses tes limites. Ce n'est pas de la résilience. C'est juste la résignation qui a changé de costume. Et le plus pervers, c'est pas la phrase. C'est que celle qui te l'a dit t'aime. Elle t'aime sincèrement. Elle croit te protéger en t'apprenant à encaisser. Parce que, dans son monde à elle, encaisser était la seule option possible. Alors, elle te passe le flambeau. Pas par cruauté, par fidélité à sa propre douleur. Mais voilà ce que personne ne te dit. Supporter n'est pas une vertu, c'est un symptôme. Et le jour où tu refuses de supporter, tu ne trahis personne. Tu brises une malédiction. Tu peux aimer ta mère et refuser son héritage. Tu peux honorer son histoire sans la rejouer en boucle. La loyauté, ce n'est pas la répétition, c'est la correction. Et si on arrêtait de dire « moi aussi j'ai supporté » pour dire enfin « ça s'arrête avec moi ». La prochaine fois, je te parle de celle qui surveille ta féminité. Mieux qu'aucun homme ne l'a jamais fait.